Ketika berbicara perjuangan, maka jeuet tapeugah ilée turi perjuangan. Ketika ka taturi perjuangan, maka jeuet takheun yue kan saban iwoe. Contoh tapeugah ureuëng tapeuturi awaknyan ulée ngon po. Ha, ban kiban tapeuturi ngon po, berarti meurunoe ileumé agama lé. Ketika ka meurunoe ileumé agama, mungkin ileumé perjuangan leubeh mudah lom. Nyoe bak lôn, maka jih lôn beu moto turi droe lé, tusoe droe lé. Ka tateupat pat posisi droe teuh. Nyan baru tapeugah masalah perjuangan. Meunyoe bak lôn pike lagée nyan cara uroe nyoe. Jadi saboh-saboh cara meunyoe bak lôn pike na keuh uroe nyoe. Meunyoe aneuk muda beudiwoe bak aneuk muda. Nyan bak ureuëng tuha beugeumuwoe bak ureuëng tuha. Nyan bak, singoh keutika ureuëng tuha ka peureulée aneuk muda, aneuk muda nyoe ka siap. Tapi meunyoe uroe nyoe hana soe peusaho aneuk muda nyoe dan ureuëng tuha nyoe han geutem meuduek-duek sare-sare ureuëng tuha geumuproh, hai. Geutanyoe nyoe saboh-saboh saho keutika peureulée singoh hana geutanyoe. Jeuet tapeugah aju keutika peureulée reubah singoh. Uma, ka peureulée, tanyoe ka hana siap lé. Karena apa kan? Hana siap lé lagée nyoe. Ureuëng nyoe taboh-boh droe, tateuk sabe. Tajép nyoe, tajép jéh. Reuloh droe teuh. Keutika ka reuloh, watée peureulée hana pat tapakée lé. Ya, man. Jadi, jeuet tapeugah yub, meunyoe ka taneuk turi peujuangan, taneuk jak lam peujuangan, ha, peutoe droe ngon po. Lagée nyan, uroe nyoe memang han jeuet tapeubuet. Ka nyoe nan? Ya, beutôi. Ha. Jeuet harôh suah tapeugah lagée meunan. Jadi, uroe nyoe, pasukan-pasukan uroe nyoe, bukan pasukan geutanyoe, pasukan-pasukan. Nyan nyang peureulée peugah peue pasukan. Hom. Ha. Bék sagai-sagai bloe buntut. Sabab peue, meunyoe ureuëng mantong geutem bloe buntut, nyan mantong geutem cok péng bak Jakarta saboh guni, dua boh guni. Ya, beutôi, ya. Nyan nyang leumboi. Nyang leumboi dua, meunyoe mantong geutem tinggai seumayang uroe nyoe, keu Allah Taala hana yo geuh, nyang manusia nyan pih hana yo geupoh yue ureuëng. Meunan lah kira-kira. Jadi, uroe nyoe nyan payah tahindar. Óh lheueh nyan, meunyoe mantong geutem piep bakong ataupun mantong geutem pajoh barang hareuem, nyan singoh gata nyan, nyan geutem meurampok nyoe jih mandum segala macam. Jadi, lhée boh golongan nyan, apabila na iduek bak sifat pasukan ataupun bak sifat peumimpin, nyan geutanyoe han merdeka aju. Berarti leubeh Bismillahirrahmanirrahim. Haji Batut bak pokok, kan? Jadi nyoe na saboh pertanyaan bak lôn keu ureuëng droeneuh, mungkin, kiban-kiban, nyang mungkin neujaweueb, ya. Jadi nyoe pertanyaan nyoe hai keu tanyoe sama-sama lah. Ya. Peue-peue mantong nyoe langkah atau strategi nyang teupat untuk tapeumulai lom dalam perjuangan akan ukeue nyoe? Ya, nyoe langkah ngon strategi nyang phon lé untuk tapeumulai perjuangan nyang untuk tasambong lom keulayi. Nyang meunan. Nyang phon peusaboh pasukan, peusaboh ureuëng ilée, kareuna meupadum droe meuteue minimal beuna meuseureutoh lah. Lam saboh berarti beujeuet tatik limong droe saho lam saboh, sabab provinsi tanyoe kan, kabupaten tanyoe kan le, nyang keucamatan kan le. Ha. Jadi untuk peusaho ureuëng nyang tem-tem ikot. Ha, maksud kon tapeusaho ban seuluruh Aceh 5 juta droe. Nyan hana tapeusaho dum nan, minimal lé jih. Beuna beujeuet tapeuduek pulée limong droe sapat. Nyan ban waréh. Peusaho ureuëng ho ka gata. Meunurot Teungku Basri, pakriban Teungku Basri? Meunyoe meunurot lôn, geutanyoe beuna beuseuring silaturahmi, beuseuring tapeugah haba, nyan tajaga adab, tajaga sopan. Óh lheueh nyan ngon rakan-rakan nyoe bacut salah bék tagilheueh. Jadi, tapeutrang, tapeutrang, tapeutrang. Kadang-kadang na rakan geutanyoe, kadang-kadang kan, cara geupeugah haba nyoe le nyang ka tuwoe-tuwoe atawa teupeugah haba nyoe hana seiring ngon geutanyoe. Jadi, tapleueh, tapleueh, tapleueh. Jadi, beuneung nyang ka meucut-cut nyan, bék cok teut. Beuneung cut nyan berarti tapleueh bacut-bacut kiban cara beuneung beujeuet keu sikrek lom. Meunan lah kira-kira. Meunyoe meunurot aneuk meutuwah, pakriban? Meunyoe meunurot lôn, lagée ho ka gata cit, nyan setuju. Adak jeuet kan meunyoe untuk tapeusapat aneuk bansa, misal jih kan ibarat tapeugah bujai lah. Memang kan butuh waktu treb. Cuma adak jeuet asai ka na meudua reutôh droe ataupun meunan-meunan lah, nyan tapeugah aju kiban untuk ukeue nyang meunan. Karena meunyoe tapeusapat, misal jih beuna 5.000 droe, 10.000 droe, mungkin jipajoh watée treb that. Malah nyang kana peucah beulah lom. Nyan dari ulôn tuan. Jadi mungkin na tambahan dari aneuk meutuwah kan, karena meunoe na jawaban ka, nyoe ka sama-sama jawaban. Usaha ureueng deungon silaturahmi. Kaya lé, mungkin na tambahan daripada jawaban nyang kana. Uroe nyoe meunoe Teungku Ari, ya. Nyang peureulèe that-that lé uroe nyoe. Aneuk Batèe Dua. Ya, inoe baru talakèe jawaban bacut dari aneuk Batèe Dua. Aneuk Batèe Dua, ya. Jadi, seuôt yue sigaga lapong. Jadi supaya na forum. Betul, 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 betul. Aneuk Batèe Dua. Tamong Teungku aneuk Batèe Dua. Meunyoe meunurot aneuk Batèe Dua, setuju that lagèe aneuk meutuwah peugah dan Teungku Basri peugah. Nyang ka beutôi nyan. Jroh, sambung bak Panglima. Ya, terakhir dari Bapak Panglima na bacut. Uroe nyoe, meunyoe bak lôn, memang tapeugah persatuan, peusaboh ureueng. Nyang namun meuwoe jih tetap bak silaturahmi, meuwoe tetap bak perkataan Teungku Basri bunoe, nyang bak silaturahmi dan uroe nyoe lom geutanyoe ketika berbicara perjuangan, maka jih tapeugah ilèe turi perjuangan. Ketika ka taturi perjuangan, maka jih takheun kan saban-saban, saban iwoe. Contoh tapeugah ureueng tapeuturi awaknyan ulèe ngon po. Ha, ban kiban tapeuturi ngon po, berarti meurunoe ileumèe agama lé. Ketika ka meurunoe ileumèe agama, mungkin ileumèe perjuangan leubeh mudah lom. Nyoe bak lôn, maka jih lôn bôh moto turi droe lé, tusoe droe lé. Ka tateupat pat posisi droe teuh, nyan baru tapeugah masalah perjuangan. Meunyoe bak lôn pike lagèe nyan cara uroe nyoe. Jadi saboh-saboh cara meunyoe bak lôn pike na keuh uroe nyoe. Meunyoe aneuk muda beudiwoe bak aneuk muda. Nyan bak ureueng tuha beugeumoe bak ureueng tuha. Nyan bak. Singoh keutika ureueng tuha ka peureulèe aneuk muda, aneuk muda nyoe ka siap. Tapi meunyoe uroe nyoe hana soe peusaho aneuk muda nyoe dan ureueng tuha nyoe han geutem meuduek-duek sare-sare ureueng tuha geumuproh hai. Geutanyoe nyoe saboh-saboh saho keutika peureulèe singoh hana geutanyoe. Jeuet tapeugah nyoe keutika peureulèe reubah singoh. Uma, ka si ka peureulèe, ka tanyoe ka hana siap lé. Karena apa kan? Hana siap lé lagèe nyoe. Ureueng nyoe geutanyoe taboh-boh droe, tateuk sabe. Tajép nyoe, tajép jih. Reuloh droe teuh. Keutika ka reuloh, watèe peureulèe hana pat tapakèk lé. Ya, man. Jadi jeuet tapeugah yub, meunyoe ka taneuk turi peujuangan, taneuk jak lam peujuangan, ha, peutoe droe ngon po. Peue-peue nyang harôh peubuet ngon po, hana payah tapeugah lé geutanyoe, mandum-mandum ureueng ka bri teupeue uroe nyoe. Setidak jih, taseumayang nyan bèk lé tatinggai. Ya, meunan betul. Pokok jih, tingkat limong goe siuroe payah nyang manoe lé. Meunan lah kira-kira. Ya, karena bukan meunan Teungku Basri tapeugah. Geutanyoe meunyoe ka tapeugah masalah peujuangan, geutanyoe ka tapat pat droe nyan. Nyan ban. Ngon haba rasa tapeugah itu cit keureundai keu geutanyoe. Kon meunan tapeugah haba rasa. Nyan ban. Keu nyoe tapeugah haba nyoe cit abah sagai geutanyoe meunyoe tuboh ka hana lé. Karena apa kon? Geutanyoe ka cit di tente lé goe. Tapi uroe nyoe, karena geutanyoe ka lagèe nyoe tapeugah keureuja, maka bèk lé lalè. Contoh tapeugah meunan bèk lé lalè. Bèk uroe nyoe watèe tapeugah peukara peujuangan, beu geutanyoe ikeue. Watèe tapeugah peukara sigeumbong boco, beu geutanyoe beuci ikeue. Nyan lam bèk uroe nyoe. Jadi uroe nyoe keutika ka tapeugah peukara peujuangan, boh ata nyang ka hana gèt. Ya, ban toh si uroe nyoe na nyang geukheun ureueng peujuangan, ureueng nyang cegah nahi dan mungkar. Kon meunan Teungku Basri? Nyang keu nyan nyang peureulèe tajaga uroe nyoe. Karena bukan meunan, sabe-sabe lôn kupeugah bak ureueng nyoe bak TikTok, nyoe TikTok nyoe geutanyoe tajaga maruah nanggroe, kon tapeureuloh maruah nanggroe. Memang geutanyoe nyang peubuet-buet, tapi nyang brôk singoh geutanyoe mandum. Ya, bah, lôn nyan sabe lôn peugah. Maka jih lôn Teungku Basri phon-phon lôn buka rum teuntang peujuangan, saboh-saboh alasan lôn peugah nyoe, na kheueh bèk lalè bak sigeumbong boco aneuk muda deungon meulah. Hana manfaat. Ya, Teungku Basri. Nyang keu, ka lheueh geupeugah lé Abu Kuta Krueng. Berarti ureueng nyang peudong agama na kheueh ureueng seumayang. Ureueng hana seumayang nyang itu ureueng nyan nyang peureuloh agama. Jadi ateueh soe rhot uroe nyoe? Nah, meunan tanyoe, nyan peukara agama. Meunyoe peukara nanggroe, berarti geutanyoe keuneuk peudong huköm nanggroe. Nyan huköm agama. Jadi inan jih ka meusangkot antara bak ngon cabeueng, cabeueng ngon ôn, ôn ngon bungong, bungong ngon boh. Jadi inan ka meucabeueng-cabeueng ju inan. Jadi nyang keunan teuk tanyoe tateumiké soe geutanyoe, peue beutôi nyang tapeugah nyan. Peue tapeungeut droe teuh, peue tapeungeut gob, peue tameusong lap ngon Allah Taala. Nyan, bak kira-kira ka siap nyan, maka jih lôn na lôn tanyong bak Abu ideh, kiban cara Abu nanggroe geutanyoe hana keuadilan sagai geupeugah. Meunyoe tapeugét saboh peujuangan ukeue nyoe, kiban meunyoe bak peundapat Abu, geuseuôt lé Abu, "Ét na ka siap gata? Putra modal gata?" Ya. "Ét na gata ka siap, putra modal gata?" Ya, baik. Jadi, lôn bak pike-pike, gobnyan kon geupeureulée beudé dan kon geupeureulée beuhe. Meunyoe lôn pike-pike, adak meuninggai di geutanyoe singoh, berarti adak hana syahid, beumpok lah pahala syahid. Nyan, sabab peue? Nyang geutanyoe modal nyan na kheueh berarti ileumé lam badan geutanyoe. Oh nyan siap geutanyoe, oh nyan siap geutanyoe di na berarti geutanyoe siap keu peujuangan. Peue ka siap maté, meunan lah kira-kira bak lôn pike. Jadi nyang keu nyan lôn sampoe uroe hana jawaban. Jadi kon hana jawaban dari gobnyan, lôn hana jawaban keu gobnyan. Nah, jadi watée lôn ngieng-ngieng gobnyan ka keu lôn khem-khem mantong, tapi até keucil mantong teuingat ata jih, kutakot meunoe ceurita jih. Kutakot keubekat éh sigoe ngon gobnyan, ka watée geutanyoe habisan ka meu-ôk roh. Nyan inan tanda jih na ngon meudua lhée roh ka jeuet. Ya, jadi nyoe beliau nyan, tapi nyoe sama sidroe roh pun ngon gobnyan. Lôn Teungku Basri. Kiban, Basri? Lôn nyan, beleh, Teungku Basri. Lôn Teungku Basri, teutap nyan lôn peugah barô nyoe. Ya, ban. Uroe nyoe keutika peugah peukara peujuangan, maka geutanyoe cit takheun ju peutroe droe deungon Allah. Peutroe droe deungon Po, ngon ureueng peujeuet teuh. Peue-peue nyang harôh tapeubuet, peue-peue tanggong jaweueb nyang teubeutôi jih. Nyang keunan teuh batik-batik, nyan ka tatem peubuet peujuangan apa nyang peugah lé nyan. Karena apa kon? Sabab peujuangan Aceh Merdeka uroe nyoe meunyoe tapo ban duek hana laén. Teutap peujuangan lagée Rasulullah peugah, peudong syariat Islam. Peukong agama Islam. Keu meunan gurée. Meunyoe kon lagée nyan geutanyoe memang hana ureueng tem. Meunyoe kon lagée nyan uroe nyoe memang hana jeuet tapeubuet. Ka nyoe meunan? Ya, beutôi. Ha. Cit harôh suah tapeugah lagée meunan. Jadi uroe nyoe pasukan-pasukan uroe nyoe, bukan pasukan geutanyoe, pasukan-pasukan. Ya, nyang peureulée peugah peue pasukan. Hom. Bék sagai-sagai bloe buntut. Sabab peue, meunyoe ureueng mantong geutem bloe buntut, nyan mantong geutem cok péng bak Jakarta meusaboh guni, dua boh guni. Ya, beutôi, ya. Nyan nyang leumboi sa. Nyang leumboi dua, meunyoe mantong geutem tinggai seumayang uroe nyoe, keu Allah Taala hana yo geuh, nyang manusia nyan pih hana yo geupoh yue ureueng. Meunan lah kira-kira. Jadi, uroe nyoe nyan payah tahindar. Óh lheueh nyan, meunyoe mantong geutem piep bakong ataupun mantong geutem pajoh barang hareuem, nyan singoh gobnyan nyan geutem meurampok nyoe jih mandum segala macam. Jadi, lhée boh golongan nyan, apabila na iduek bak sifat pasukan ataupun bak sifat peumimpin, nyan geutanyoe han merdeka aju. Berarti leubeh parah adoe ngon aduen. Nyan meusti barosa mangat takheun ju keudeh. Tingkat barosa berarti meunyoe barosa takheun 80, meunyoe ukeue, meunyoe lagée nyan cara, 100 idong. Sikanco aju. Nyang keu nyan payah tapeusiblah uroe nyoe. Barokon lôn eu, ka ubah bacut. Jadi, tapi keu haba nyan cit hana meusampe habéh-habésan, sabab meunoe. Ibarat kheun jih atra nyan treb bak tapeurunoe, treb bak tajaga. Tapi uroe nyoe keuseumpatan rayeuk uroe nyoe. Meunyoe barokon hanjeuet tajak beuet, meunyoe barokon hanjeuet taseumayang Jumaat. Sabab peue? Meunyoe barokon tanyoe posisi di gampông, nyoe posisi nanggroe gabuek. Ilôn na pernah peudong imum, na pernah peudong seumayang sigoe ngon Ishak Daud lam Uteuen. Jadi na 40 droe leubeh pasukan, berarti gobnyan cukup treb ka hana geujak bak meuseujid seumayang Jumaat, antara pue gobnyan ureueng ilét geuh. Jadi geukrah pasukan nyoe uroe nyoe geutanyoe taseumayang Jumaat. Jadi glong teuk aneuk kayée, berarti koh aneuk kayée geuglong, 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 berarti nyoe meuseujid geutanyoe uroe nyoe. Dong seumayang Jumaat nyan. Ya, khutbah cit lagée biasa. Hai beulaku nyan kan? Ya, beutôi. Nah, ban. Jadi cara jih geupeugleh lé, geupeugleh mandum, nyang mandum segala macam geupeugleh, geupeuduek-peuduek ureueng kayée lagée meunan. Hai meunyoe tika, sikatan laju. Tika payah teuba-teuba nyan. Jadi geuglong pancang rot noe, geuglong pancang rot noe, geuglong pancang rot deh, geuglong pancang rot deh, geukheun. Nyoe meuseujid geutanyoe uroe nyoe. Ya, man. Jadi itu pasukan. Beutôi. Beutôi. Kiban, Ri? Lôn tamah Teungku Basri bacut ka. Jadi nyang keuh lagèe droeneuh peugah, nyan memang saboh ileumèe nyang memang harôh tacok lé tanyoe uroe nyoe. Karena di Aceh uroe nyoe hana lé tokoh dalam perjuangan nyang na mantong na karisma. Ya. Jadi inoe tanyoe ka hana taturi soe nyang na karisma dalam perjuangan nyoe untuk jeuet taikot nyang teupat nyang harôh taikot lé tanyoe. Nyang lagèe droeneuh peugah contoh almarhum Teungku soe nan nyang di Aceh Timur. Ha. Oke, inan tanyoe inoe kadang-kadang tanyoe ka jeuet peugah ka meuraba-raba bacut Teungku Ishak Daud. Nah, beutôi. Nyang meunan. Awak kamoe uroe jih, jadi, na kheueh adak jeuet nyoe nyang harôh lagèe panglima peugah meunoe lom kan, tanyoe wajéb taturi droe teuh, meunyoe ka taturi droe teuh, tanyoe singoh ka meuho taikot teuh tokoh nyang jeuet tapeugah laju dalam perjuangan nyang na karisma. Ya, meunan. Awak kamoe uroe jih waréh kan? Hana masjid, tapi nyang peureulèe peugah dalam uteuen nyan na meuseureutoh boh masjid ka idong dalam uteuen. Dalam uteuen 100 boh masjid ka idong. Tapi masjid sagai nyang hana. Tapi nyang peureulèe peugah dalam, apa? Hana, hana, hana. Lanjut, Mulia. Ha, jadi uroe jih masa awak kamoe-kamoe jak uroe jih awak, masa agam uroe jih. Jadi dalam uteuen nyan kon hana ipeugöt masjid beuton. Ya, betul. Tapi watèe tatamong keudéh Aceh Timu, nyan dalam uteuen Aceh Timu nyan na meuseureutoh boh masjid ka lheueh geupeugöt. Contoh kupeugah keu lagèe cerita bunoe, nyoe paih uroe Jumat, geutanyoe na 44 droe teuh. Ureueng dalam hebat-hebat, memang ureueng khutbah-khutbah mandum uroe jih kan, ureueng kudum banyak meunan. Jadi peugah ala kadar, jadi phon ilèe cah, awalnya peuduek ureueng kayèe nyoe jih mandum segala macam, gleng pancang, peuet boh pancang, berarti ék saksi nyang bahwa uroe nyoe, nyoe masjid geutanyoe. Seumayang laju. Nah, jadi uroe jih lam uteuen na seumayang lagèe nyan. Tapi uroe nyoe keu geutanyoe, uroe nyoe kon ka deuh u luwa. Jadi apabila pasukan ataupun bansa Aceh uroe nyoe han geutem nyang lagèe meunan, nyan sang treb meurdehka nanggroe. Kadang-kadang nyang keu bak peutreb-peutreb nyan treb meurdehka nanggroe lantaran ureueng uroe nyoe kan hana glé-glé, hana glé-glé. Mungken lagèe ibarat contoh jih kan, bèk jiôh lé tapeugah. Uroe nyoe padé tatôb, jadi hana gèt glé. Jadi watèe tatampo lagèe meunan, padé inan, lhok inan, aneuk batèe inan. Jadi watèe tapeuglé treb bacut. Jadi tameulakèe uroe nyoe geutanyoe, kiban cara uroe nyoe taubah laju nyan 100% taubah supaya peue, mungken hana treb lé geutanyoe pih. Nyoe punca-punca karu pih kana uroe nyoe, ulama ngon peumeurintah uroe nyoe hana sinkron lé. Óh lheueh nyan antara PA ngon PNA hana sinkron lé. Óh lheueh nyan antara geutanyoe idéh di Aceh ngon Jakarta hana sinkron lé. Óh lheueh nyan antara geutanyoe ngon peumimpin idéh pih hana sinkron lé. Nyang peureulèe peugah bungong kana tinggai boh teuk. Meunan lah kira-kira. Jadi di geutanyoe uroe nyoe, meulayi uroe nyoe tapeulajari droe teuh bacut-bacut, supaya singoh kadang-kadang pat teuntèe lagèe haba meunan cit. Meugulé teuh lagèe meunan, lagèe meunan. Adak hana syahid, pahala syahid, meunan lah kira-kira. Betul. Kiban meunyoe bak peundapat Panglima? Jroh, bak lôn, lôn nyang lôn sampoe-sampoe lagèe lôn sampoe jih. Karena pakon, uroe nyoe kan, teuma uroe nyoe geutanyoe jih tapeugah ayue kan tapeugah haba. Nyang ketika tapeugah haba kan, beuna jih takeunyueng, beuna manfaat daripada haba. Nyang keu nyan nyang jih tapeugah lé geutanyoe uroe nyoe. Leubeh daripada nyan hana nibak geutanyoe. Ya, ban. Tapi uroe nyoe, meunoe lom, Dun. Meunyoe droe sendiri hana tem ubah, gob laén hai diubah geutanyoe. Oh, hana. Ya, sampai tamat. Teungku Basri, nyang pat na ureueng komen saboh, nyan kon tanyoe nyang peugleh, Allah nyang peugleh. Cit jaweueb sigoe komen Bangsa Setia. Jih meunoe, jih tiap-tiap geutanyoe ingin perubahan, ubah keudroe lé Allah Taala akan geuubah. Tapi uroe nyoe, contoh jih geutanyoe hana tateupeue ubah. Allah Taala, Allah Taala adé, putra nyang reuncana geutanyoe. Meuteue reuncana taneuk peugah, geupeugah. Oh, reuncana taneuk peubrok, geupeugah. Kan ka lheueh geuteubiet, ka lheueh geupeutreun surat kan lagèe nyan kan? Han geuubah saboh-saboh nasib apabila kaum nyan hana diubah nasib kan ka lheueh geupeugah. Betul, betul. Kadang-kadang di ureueng komen Ayub nyan, nyan geukomen laju lagèe geutiek leumbeng lam beureuka ngom. Kan bangsa Setia pejuang jih, lagèe droen jih pejuang. Maka jih kan lôn cok komen gobnyan saboh. Sama-sama. Ha, jih meunoe. Jih kan komen ada jih bèk lé tabaca. Berarti kan komen nyang di bawah, nyang tem-tem, berarti ho nu panglima, berarti kan meunyoe jeuet neulakèe leumbot, neulakèe aju, berarti sambilan tapeugah haba lagèe-lagèe nyoe geutanyoe. Berarti lagèe droen peugah meunoe. Sekalian silaturahmi, óh lheueh nyan tapeusaboh droe teuh. Ha, cuma meunyoe hana muho, tadi aku tapeugah-peugah haba nyoe, habéh lé ka habéh berarti. Meunyoe na neucok leumboi, jeuet tapeutamong lam grup, berarti sigoe neupeugah lé, na lé meutamah untuk ureueng dua droe ataupun lhèe droe. Ha, itu tapeusaboh teuh mudah ngon ureueng. Jadi, meunyoe na leumboi, Teungku mandum, meunyoe na leumboi-leumboi ureueng nyan teuh, ureueng-ureueng nyang komen-komen nyang hana gèt-gèt kan. Nyan bèk neucok ari. Nyan kon lawan geutanyoe. Nyan meuteuk contoh jih, na ureueng bangkang-bangkang nyoe jih hana galak nyan, bèk na telepon ari, ka hebat that jih nyan telepon nyan. Di geutanyoe droe lagèe nyan. Ka hebat that jih nyan lagèe nyan ka telepon nyoe jih habéh masa-masa mantong keunan jih, geutanyoe meunyo item, meunyo item ka hana, keunan meunan ju. Jadi, Teungku ho ka, Teungku Basri. Apa? Teungku Basri, jadi, ya, tak tepok je mantong ini.